Habada husu lideransa másimu Hospital Nasionál Guido Valadares atu buka hatene motivu loloos husi pasiente Januário nia mate. Diretór Halibadame Habada, Abel Amaral, ba Timor Post, kinta-feira, loron 17 fulan Abríl tinan 2025, iha Comoro, Dili. Tuir Abel, pasiente Januário mate tanba mal prátika husi estudante estajiadu ne'ebé altura ne'ebá fó atendimentu. Tanba ne'e husu ba responsavel másimu Hospital Nasionál atu halo investigasaun ida kle'an, nune'e bele hatene motivu loloos husi pasiente ne'ebé mate ne'e. Ligadu ho kazu ne'ebé mak akontese iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Ponta Lais ne'e, ami hanoin, ami lakohi intervein servisu ospitál nian, tanba ne'e servisu mais tékniku, ho ninia termu ne'ebé maka tékniku mós. Tanba ne'e maka, ligadu ho kazu ida mate ne'e ne'e, hanesan tuir informasaun sira ne'ebé maka ita hotu asesu, katak ne'e iha fallansu tékniku ruma, ne'ebé maka kolega estajiada sira, estajiadu sira, ne'ebé maka momentu ne'ebá sira hala'o sira-nia knaar. I tuir informasaun mós, iha momentu ne'e la iha médiku senior ruma maka akompaña estajiadu sira ne'ebé maka hala'o nia knaar. Ne'ebé tanba ida-ne'e maka parte ami sosiedade sivíl, mezmu ke ami la mete servisu ospitál nian, maibé ho akontesimentu ida-ne'e, husi ami-nia parte atu husu ba responsavel másimu iha Hospital Nasionál Guido Valadares atu bele investiga to'ok motivu kazu ne'e loloos ne'e tanba sá mak akontese. Tanba tuir be informasaun sira dehan katak infus ka raan sai tanba buat ruma ne'ebé maka taka la metin, maibé ne'e termu médiku nian, ami hanoin sira médiku sira hatene. Depois mós husu ba parte responsavel másimu iha ospitál atu bele halo evaluasaun klíniku, evaluasaun klinis ba akontesimentu ida-ne'e. Tanba ema ida-idak fó ninia analiza perspetiva oioin, dala ruma ida-ne'e kan parte ne'ebé maka la'ós área médiku ninian, bele mós loos, bele mós la loos. Entaun ita husu ba Hospital Nasionál Guido Valadares, ne'ebé maka iha responsavel másimu, atu bele halo evaluasaun klíniku. Depois, evaluasaun mós ba atendimentu ne'ebé maka tuir alegasaun fó ona, hodi kauza mate, ema mate iha ospitál. Ida seluk mós ita atu husu ba Ministériu Saúde atu forma ekipa ruma atu bele halo avaliasaun klinis, no mós halo investigasaun ba akontesimentu ne'e, atu nune'e bele hatene motivu loloos ne'e mak saida. Nune'e kazu hanesan labele akontese iha futuru. I ami hatene ospitál iha fasilidade, iha rekursus umanus, maibé dala ruma erru ruma, tantu erru teknis, no mós erru umanu ne'e bele akontese. Entaun, só di'ak liután ne'e, ita husu parte médiku sira maka bele halo evaluasaun no investigasaun. Aleinde ne'e, sujere mós ba parte Hospital Nasionál Guido Valadares halo avaliasaun kle'an ba akontesimentu ida-ne'e, inklui halo avaliasaun ba atendimentu husi estajiadu sira husi Institutu Siénsia Saúde ne'ebé rezulta ema mate. Rekomenda mós ba Ministériu Saúde forma ekipa ida halo avaliasaun no halo investigasaun ba kazu ida-ne'e, nune'e ba futuru labele akontese tan. Antes ne'e, Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino orienta ona Ministra Saúde atu forma ekipa ida hodi halo investigasaun ba kazu ne'e. Ha'u orienta ona ba ministra para atu halo forma ekipa para investiga. Tanba sasán sira-ne'e dala ruma ida-idak halo interpretasaun. Ne'ebé agora, kuandu akontesimentu hanesan ne'e, ita halo investiga, hein de'it rezultadu investigasaun. Sira komesa agora. Ikusliu, governante ne'e husu ba públiku pasiénsia hodi hein rezultadu investigasaun ba kazu refere. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.